Dami ni baka na sumurong siyang salubot na roha. Ima mga ramoti ati-ati no pikiran mo nabi. Ibagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Kuryani tuhata, hata ni bata kunita. Ibagasan ari parningotan ni hamamate ni tuhata Jesus sadarion. Iman nyen siang buku Yesaya bintu 52 mamuka siang ayat 10 sahro di bintu 50 ayat 12 kajahama marsikat sore soal mau diparani di kertas acara idama pista do pambahen ni naposoku. Ia soni songbok ni rohani tor palak mida ibana. Di bagian tandina siang jolma kian rupana be maradopon jolma. Kohombero akar raja maradopon ibana. Jala halak nasodung umegesa ido mangat nusi sohun. Jala tangan ni Jahuba tungki semanaun tumandasa. Jala sohon tunas yang pano namahia. Ia widahami ibana dana dong rupana umbahen si halomohonoton ibana. Bawa na somal mangai partangolan dohok sahit ibana. Jadi dan pola pura jumi hami ibana. Jala akapar dangolat tadi posan. Ape alani pangalosita ibana tertulang. Ape itu ibana pincang-pincang parhitea ni hasolangata. Luhut ko kita lilu songon biru-biru galuh masih tondong dalam nabi. Di pasipal pe ibana manau say manau naon doang go ibana. Songon biru-biru ibana na tinogu tu pamotongan. Tung naso dibuka do pamanganna. Ay sirang ibana siang pano ni halak na mangulu. Rado halak parjahat hian tanoman na dilehon. Ala naso adong naso uhum diulang. Alai di halomohon Jahuba do pasipal na mangai sahit. Jalapagan jawon nama hari-harinya. Duma-dua rohana siang halu jauh idaon nama nafasabang rohana. Jala korsanom nama hajahaton nasidai. Jala berbagi taban-taban ibana radohot halak nama kuaso. Jala tarajum ibana tu halak parjahat.
Ado kami jamita kita salutna ucuman buku kita paihut-ihut kon partinaonan di Tuhan Yesus dohot hama matena di hau pinarsila umokok kita adon tulu nagabe timpola ni jamita kita salutna di pesta parningotan hama mate di Tuhan Yesus sadarion naparjolo asa tatanda jalan tatak kasih ahado sialana akasi taunortei asa tatak kasih jalan tatanda ahado sialana ahado sibocirina akasi taunortei supaya kita juga mengenal, memeriksa dan menyadari apa sebetulnya faktor-faktor yang membuat kita menderita. Kurian itu harta maragang do sialana. Nama baik kita susah, membaik kita marsitaono di bagasan mulutna di tanoon. Napa jolo moido kita marsitaono manang mangai ala ni salah, ala ni dosata sendiri. Isarana morodang mana kita membuat motor, mana mobil, pahatopu, taadu di dalam, talaosi, akar rambu-rambu akaturan, dungi kecelakaan malita, mangaima, ima siaeon, ima sitaonon, alani dosa, alani salah sendiri. Mana terbuat naso bagiata dungi ditakuk kita dipamasuk tu gurungan mangai kita di bagasan gurungan ini ima siaeon ima sitaonon ala dosa sendiri mana dan tajaga pakulikta dipasihin coma kita ala gina roani serta di pamanganta dungi menderita kita ima penderitaan ala salah sendiri mana bentuk asing rumah na asing danggui kita mangorong si pangaron dungi dari marsahit malita ima termasuk si taonon ala ni salah sendiri ala dan diboto mangorong mangantan alai boido marsitaonon boido kita susah boido kita mangai dan alani salah kasar diri isarana macai jamot macai mana do kita di jalan ale roma sahala parmalu ditopong magita siang budi celaka magita masuk ke rumah sakit jalan mangai magita dan alani salah alani dosa alani salah halak na asing boido songoni dak kita nama mula kon na jahat dak kita nama mula kon na salah halak na asing do alai kita ma na manao kita na mangai ale boido dan alani salah alai alami gejala alam do isarana Roma lalo dungi menderita mahita mabutak na dulu menderita kita Roma lalo di laut manang nagiwaran na tsunami mate matorok coma mangai masudi ima si taonon manang si aeon dan alani dosa alani gejala alam alani pola kang sutun do honota ya donata na di Jepang misalnya alani dosa nasi dari umbain ro tsunami ini mana alani dosa ta donata na di Aceh do ini ya si umbain ro tsunami ini dao di Hutata misalnya ala memang di daerah gempa do kita dan tau dorolano di si mardosa manang so mardosa joma masalah manang so masalah ikon adupanna do aka bencana alam aka gejala alam alai boido dan taboto si bociri manang sialani si taunotai di sana lauma nahina holongan mirohata
Tapi nunga dijaga kesehatan, nunga dibayar sudah nadinggan, dan tabobo ahasialana. Ada dong dokena asing, imam markiti-giti nakajahan nakil. Boy do kape halak manaon manang mangai, justru dan alami dosa, alami hasitongan, alami hati goran, alami homo. Niula na sito, niula na dinggan, alay gabi mangai iba, masitaonon iba, alani iba. Ido siaeon, ido si taonon itu kata Yesus, nang akapanurira, nang aka aposteli. Diula na sito, diula kata ni dibata, alay gabi manao nasida. Burian itu kata tatandama. Molo manukil kita di tikyo, moladong siayota, moladong masalah di bagasak kita, ahado sialana, siap dia do harorona. Molo alani salata sendiri mai, atau magita mubah, atau magita mandapoton di bata lo paubako mulut. Ale molo dal alani salata, ale kon manaon kita. Tapa lambas marohata mata niang makita asa tunggu hapor seota. Ale molo ikon mangai kita alami hapor seota, alami hasit tongan ni Tuhani. Madua makita ala nunga taruli kita di sitaonon ni Kristusi. Molo ikon manaon kita alami hasit tongan, alami hapor seot, alami goal ni Tuhan Yesus Kristus. Madua makita di si ala nunga taruli begita di sitaonon ni Tuhani. Bila kita menderita karena kebenaran, karena iman, karena nama Tuhan, berbahagialah kita sebab kita telah mendapat bagian dalam penderitaan Kristus Tuhan kita. Alemana kita dan subi si taolota dan subi nata ai alani haposeota manang alani hasitongata. Molo mangai molo marukil kuriai, molo dibagasan hamoron kuriai. Ikon mana ko kita, ikon takas do di kita, dan otomatis alani haposeota subi nata anupi. Boido justru ala kurang posea kita, mana sebaliknya boido ala kurang dingkan sikap mana pangalahota. Nah berdua on amanami no inanami burian itu kata. Marhiti-hiti jamita sadari markumu kita di bagasan ari paningotan hama mate ni Tuhan Yesus sadari on. Asa taadu di manang aha pesi taoron hasusaan parukilon di bagasan gonita marhiti-hiti rohana dingka rohana sito. Supaya kita menghadapi penderitaan-penderitaan dan pergumulan dalam hidup kita dengan baik dan benar. Dan pola si diorota, dan pola si duluanta akan masalah, akan si ayoni, akan si tauloni. Dan pola dari somana ang kerja kita misalnya mando saya Roma si tauloni, ngesiap behami, ngarade behami. Dan pola si juoni. Ale molo dan terelak kombe molo ikon adupan nama parukilon manang si taonon so pola alani salata ikon radio kita mangadu bisa di bagasan haposial di bagasan ketenangan hade makon diroka alani kuria itu kata molo matungu kita di bagasan sadarion dada holan sekedar asa terharu kita lumun pakilalata marningot na di tahun itu Tuhani uju di Golgota 2000 tahun asalku. Alimolo markumu kita taimok muse tapayud-iud sudi si taonon hamdoho hama mate ni Kristus humokok kita. Ale parjuno asa doho do kita marbene ni roha molo ikon ro nang si taonon nang si parukilon di kita. Molo jaha aman doho inang buku na badiai
Manang Evangelium Matius, manang Markus, manang si Lukas, manang si Yohanes, dangadong nangko sakabaga di si marungut Tuhani di bagasan si Paulona. Bila kita baca sesama kisah penderitaan Tuhan sebagaimana kita lakukan 3 malam berturut-turut dalam malam Pasion, kita tidak menjumpai satu kalimat pun keluar dari mulut Yesus bersungut-sungut atau mengeluh atau marah-marah karena penderitaannya. Bengek do Tuhani manaon si Paulon naik. Jala kita kasih seanna ikomar guru do kita nang marbengek di roha molo roh akasi taono mana si aeon di bagasan mulut. Jala menurut kami sada PR mawon di kita. Ala gudang do halak saya dikuari dirina Kristen si ikutpon Yesus. Ale moro si taono nang bui me dirajai dirina. Gudang do halak kita luas pak. Iti kita nang songonima endena, songonima tangyangna. Ale begitu datang penderitaan, datang kematian, dan bui de dirajai dirina. Sasitong na bui do tapili, termasuk carata, termasuk bea carata lau tumatangis aman dohot inang bui do tapili. Bui do tapili tumatangis kita. Mengangguk boba, bui. Ali bui do kita tumatangis di bagasan ketenangan. Bui do kita tumatangis uhur marete. Jangan do, aku buta na juru. Tumatangis na sida uhur marete na kiwaran na andu. Bui do kita tumatangis uhur maratania. Kurian itu kata, sarang na bui parsia jarota sian tu kata, bitiki manaon ibana bengek Tuhani. Dirajai ibana toktong dirina nampe macai pahet macai posu si Paulon naik. Tidak satu pun kita mendengar kata-kata kasar. Tidak satu pun kita mendengar kata-kata yang tidak pantas. Tidak satu pun kita mendengar sumut atau keluhan dari salib Kristus. Dan itu menjadi pelajaran bagi kita. Akasisiannya moloro si Paulon mana si parukilon boy do HP kita bengek soal Tuhan. Kurian itu kata napa duago. Biar kita mengadopi moloro si Paulon ro parukilon masuk diundangi nasok terelakoni. Boy do kita menghadapi akan penderitaan tadi bagasan pos niroka. Di bagasan pos niroka di bagasan pak kirimo. Jalaboyo kita menghadapi penderitaan kita dengan sikap yang tetap yakin dan berjuang. Kemudian itu kata sudah dicoba adong si Paulona. Si pata saya mengabian mana saya mengiburu do kita di bagasan rohata tarata ripu do akadongat pai beado sonang nai ngoluni si ai. Sonang herana sonong masalah bisi behi. Ya, soal nama celas rohana saya mertua mak si CI dan soal dibawon. Si pata rodo suku-sukun na songoni di bagasan rohata. Tai mo maaman lo inang dong joma na soadong si Paulona. Dong joma nang posada na soadong si parukilona. Subido kita ikon manao. Jala subido kita adong silang na ikon tapaposaton. Alani asing siap bengek ikon adong di kita roha na ulu tetap berjuang. Asa unang pamurahu kita berdiri. Asa unang pamurahu kita mendaru tinggal. Terlalu mudah kita bersungut-sungut atau terlalu mudah kita mengeluh. Asa unang pamurahu kita moro-moro mana sebaliknya marmungut-mungut di bagasan akasi Pauloni. Manang si Paulon, manang si ayan alani kamatean, alani parsahiton, alani kegagalan, alani hakurangan, alani hapuguson. Manang lamna asih, asa tetap kita teguh berjuang dalam Tuhan.
dope do bagas. Dia cara mengadu si Paulo. Sudah kita dalam kalau mohon si Paulo daw main. Ale moloro paru kilo ro si Paulo naso boi ni lakon. Iko na lupan doi di bagasan mananggal hipi hol. Ido sada masih ajaran na kita siang Tuhan ini ujuman maul silangna. Di bagasan dikit gatung Tuhan ini hau pinar silang tondo Tuhan parholong ibana nunga songoni mabugang ibana ale tongyo disarihon ibana inana disarihon ibana si seana kurian itu kata marhiti holo mulu hape duk nih si Paulo ini dengan kasih rupanya penderitaan apapun bentuk penderitaan itu dia akan berkurang. Tetapi sebaliknya molo unjung iba molo ikon sahala niba manao naduk doki lamborak doi tahilala. Karena itulah amano inang kuliah itu kata nungabiga Paulo sebagai kuliah kita dan tapa sombu mola dong hatta nahamatea ahamatandana ikon marsido do kuliah manao roh dong hatta namatea nama si Paulo ni nama habo ni rokai ala Hosea kita di bagasan polo gabenean do nasi porsan tai anon dun sipul jami tao dicoba do kita asa roh kita tulang gakan tapasaha ma ampo iman songon tanda ilu nama nete di kuriata di serpongo mula dong sada dongan adong luas ni kuliah nama si Paulo ima tanda na doho do kita tuma tangis rak doho nasida. Jangan naulu majawi sa si konga modal terpaksa. Ise manulu makao ni roha. Ise manulu dan roh. Modal terpaksa dan adong naulu majawi. Ale songon kuliah nama si hagolongan kita. Songon kuliah itu kan Yesus Kristus kita. Hosea do kita. Di bagasan hakolongon. Markiti kite hakolongon. Neando ngoluta. Neando sudi. Nah ikon tak osa. Di bagasan ngoluta siapa. Nah patuluhon. Jalan apapun. Di jokong dodo kita markiti jamita di ari parnimotan hama mate itu kan Yesus sadarion. Asa tabain marsik tuhu, tabain mari pola, marlapatan akasi taunotai. Sudedo kita amang tinang songon nagudok kami nakin. Sudedo kita adong si pikirata. Sudedo kita manang panditai, manang ruas, manang situa, manang namora, manang nakubus, na met dohok nagodang. Sudedo kita adong si taunota. Dapolay kon gabi anggap enteng manapani aku kita disi. Aletong dangipon gabi palubiku tayetong si taunotai. Memakai bahasa yang aku remaja sonari jangan lebay fitnah. Ditiki menderita be unang palubiku tak anggap ala subido adong si taunona. Alay digita na Hosea. Alay digita na Hosea dilewon di batado hatauon lago membain akasi taunoni makorhon na dinggan tu kita. Dimulana dan tahalomohon si taunoni dan tahalomohon palukiloni aliboido di bagasan hakorsiaon tak ubah si taunoni makorhon na dinggan tu kita. Kubain ma contoh na mau marsakit makita dan kita na makalomohon asa marsakit iban ale ujuro marsakiton
Boy do tapake I parsahitoni lo makorkon na dinggan tuhako siota. Ima marhiti ite mambayan tiki parsahitoni gabi tiki martangian, tiki pertobatan, tiki pacolokon tuhatan ini bata. Sudah kita dan makalomohon hamatea. Ale moro hamatea ni marhabon ni roha kita. Boy do pakeota pro peristiwa hamatea ni. Lo makorhon na ringgan tu keluarga ta asal masih haholongat kita. Kemudian hatalan na asing boy baynota gabi contoh. Sudiro kita dapat kalomohon asa kurangan ibadah. Ale uju di bagasan kurangan kita boy nota pakai kondisi hapogoson, kondisi hakurangan ni. Lalu makorhon na dingkan tu kita pakokon hakosyota. Jala secara umum boy do pakeon si taonon manang palukilon gabi ujian lau papoliton papitahon hakosyota. Dapola diundang, dapola diliori si taonon akaparut kiloni alai molo masa di bagasan ngolunta boy do baynota I somon dalam di kita lago papitahon papoliton haposyaon nang holoni rohata. Alanino di kita halak na posea adon istilah pasu-pasu na bumi. Di bagasan si taonon, di bagasan si ayon, adong do HP, pasu-pasu ni di bata. Boy do HP. Aka si ayon, aka si taonon, aka parukilon, gali makorkon, pasu-pasu, tu kita salubutna. Alai catatan amang do inan, kolan tuak kana posea dui boy masa. Molodang posea kita, molodang tapa jorok diri tak tu di bata. Dan dari makorhon na dinggan palukilon dan makorhon na dinggan si Pauloni baliksa mambayan lam susah lam borsuk lam hancur ma nguluta. Hanya bagi orang-orang berimanlah penderitaan itu bisa dijadikan kebajikan dan bahkan menjadi berkat. Tetapi bagi orang-orang jahat, orang-orang yang menjauh dari Tuhan, penderitaan semakin menghancurkan. Aparpudi pasar tani hatan itu kami namando manang ise na ulu sakabona marsitaon dohot Kristusi ido na sakabona dohot ibana di bagasan hakeheon hamulion nai ise na ulu rapon Kristus mangko tapon dosa siang dirina ido na rapon Kristus mangulu di bata. Ise na ulu rapon Kristus manaon alami hasitongan ido na rapon Kristus taruli di hanguluan na sora sudah. Amin. Muliate ba Tuhan kusombaho kami. Alalunga mate o Tuhan baluaho kami siang kongko manidus agohot hamatea. Namarni mo kami Tuhan dia kapalkilon dia kasih taonon nanibi asima roham Tuhan leho bagi kami kondini asa ibana Tuhan na mengajar-ajari kami lau mananda Tuhan si taonomi lau mananda Tuhan hama mateni lau makokok kami siang dosa lau hamatea di botohodo Tuhan sohod dia ngulunami siap hari di dodohodo Tuhan saluhut na bumi na solot di bagasan rohanami dan Tuhan na hulik sian si malolong alami Tuhan tuho mahupasat tami saluhut diri nami saluhut sita-sita nami saluhut Tuhan maka na solot di bagasan rohanami akasihon di bagasan rohanan Tuhan molo ikon adupan nami ma Tuhan bisa datiki paru kilon dohan akasi taono
Malani manang alania kamay Tuhan, alani palsakiton, alani kegagalan, alani hamatean, parsirangan, manang alani hakurangan. Paposma Tuhan rohanami, ajari mahami Tuhan lo mananda pasu-pasumi. Asa totong kami Tuhan marlas ni roha, semangat kami Tuhan di bagasan hari-hari di hangguan kami. Ali Tuhan, gudang masalah dohot tantangan di bagasan ngulu kami. Loas mahami Tuhan, asa hubai kami silang muda badiai, lau membaken haposial nami, membaik semangat kabar radio di kami berjuang di bagasan ngulu kami siap hari. Dongani mahami Tuhan, mangasahon guarni Kristus Yesus, jalo matang niang ni kuliah. Amin.